Okay. And I should go. Do you know how to remove my face? So from your face is on the top. And I don't know how to. People don't want to see my face. That's unfortunate. And yeah. Next to my position, here the consecutive interpolator. Hi. Zoom expert. Any Zoom expert? You need, こちらのカメラ。だから自分のカメラを消しちゃえば。Yeah, you don't Yes. need my face. So let me. Please allow me to share my screen. Yeah, I think it's nice to share. Please try to share your screen. It says it's been deactivated. Now activated. Okay. Please try. Yes, I can see that. Yes. Can you now see the presentation? Yes. Very good. Yeah. Yes. We have just 1 more minute. Okay. Yeah, I need to make an opening note. Yes, thank you. Go ahead. 前ってあれまたインストラクターですね。体操。前に体操のインストラクターですね。みんな眠いから。前の体操。Okay, everybody back. これはやっぱり書いてない。Everybody back. So let's start the remote session. Well, it's a bit challenging for me, but now we already connected with Jan Schlauer. So next, Jan Schlauer in Germany, Tübingen University. He will talk about spider-leg Sundews of Japan, chemistry, morphology, and identification. Yes, thank you, Mr. Chairman, for having me on your conference. Can you see my face? Temporarily, we closed the lecture and Okay, but you can see the presentation. Yes. Yeah. Okay, so I'll go ahead with my talk. So thank you for having me on your conference and for the opportunity to present some of our research on Japanese Sundews. Good afternoon, ladies and gentlemen. Okay. Today my talk will focus on a small group of Sundew species that, like many other Sundews,
has its center of diversity in Australia, but that is represented throughout the Old World tropics by a few widespread species. Two of these reach Japan at the northernmost limit of the group's global distribution. 今回はこの会議にお招きいただきありがとうございます。最近の私の研究の成果、長川の石持草についての研究の成果をお話しできる機会、非常に嬉しく思っております。改めて皆さんこんにちは。本日は、毛線合計の種についてお話ししていきます。ご存知のようにこの中心になっているのはオーストラリアですけれども、広く旧世界の熱帯に広がっている植物であります。日本にも2つ日本にまで到達したものがございます。本日はこういったものについてお話をしていきます。Thank you. Go ahead. First, I will give you a brief outline of my talk. Will essentially cover four major topics. First, I will outline the group of Sundews I'm going to focus on, mentioning a few essential data and distinguishing features. Second, I will try to explain some characteristic chemical constituents of Sundews, namely the naphthoquinones, their chemical structures and their biosynthesis. As there are two distinguishable isomers, and usually only one isomer is present in any given Sundews species, the naphthoquinones can be used as chemical markers to distinguish species. One of the morphological features of spider-leg Sundews is their unusually high diversity of multicellular surface structures called emergences. It shall be featured in the third chapter how the emergences differentiate between the spider-leg Sundews in Japan and their closest relatives in nearby regions. In the fourth and final chapter, the identification of the Japanese spider-leg Sundews will be discussed. So far, two distinct species have been recorded on Japanese territory. Yeah, can you the break? I'll interpret from now. まずここに示しているのが今日お話しする概要です。主に4つの部分に分かれます。まずはじめに毛線合計一般について、特に今回は、非常に重要なデータでありますとか特徴についてお話をしていきます。2つ目ですが、科学的な成分についてお話をしていきます。で例えば整合性であったり科学的な構造であったり、またナフト機能についてお話ししていきます。でこのナフト機能は異性体が2つあります。で普通は1つの種に1つどちらかの異性体が、どちらかの異性体を持っているわけです。ということで、この異性体を使って種を識別することができます。3つ目、形態学的な特徴をお話ししていきます。で特にですけれども、また細胞の表面構造である網状体についてお話ししていきます。でこの網状体が、アラクノパス属、説でどのように違うかというのをお話ししていきます。で特に日本の長間の石持草について他の近い仲間とどのように違っているかという話がこの3つ目になります。最後にですけれども、日本の長場の石持草の特定アイデンティフィケーションについてお話ししていきます。で先ほども言いましたけれども、日本には2つの種類が存在している、ということです。Thank you. So first, let me introduce the group of spider-leg Sundews. The Drosera section Arachnopus have been known for a long time, with the first validly published species name Drosera indica dating back to 1753. Until as recently as 2002, however, the section has widely been considered to contain just this single species, although further names have been proposed in the 19th and 20th centuries. This view has changed essentially with the discovery and description of Drosera hatmaiororum, an outstanding species from northwestern Australia, with bulky, bright yellow emergences at its leaf bases. In the subsequent decades, many new spider-leg Sundews have been discovered and described in Australia.
ここからドロセラセクションアラクノプス、英語ですとスパイダーレンズサンデューについてお話ししていきます。でこれは長い間、長い味種類として知られていたんですが、最初の的確名としては1753年にドロセラインディカと名付けられたのが最初です。2002年ぐらいまではこれ1種類しかないと、この1種類だけだと思われていたんですが、実際には19世紀、20世紀にはさまざまな名前が付けられてきました。でこの見方が変わったのがドロセラハルトメイエロールムの発見です。北西オーストラリアで発見されましたが、これは毛状体が非常に分厚くて明るい黄色をしております。葉脚のところから出てないです。でその後何十年にもわたって新しい種が発見されてきました。でオーストラリアで発見され説明されてきました。The features. Spider-leg sundews can be distinguished from other sundews by a few morphological features. Unlike most other sundews, spider-leg sundews are short-lived and usually annual. This complicates their propagation and cultivation. Most carnivorous plant collectors rather prefer perennial species. The leaves are never arranged in basal rosettes, but rather placed at regular intervals along an erect or ascending stem. The leaves of some spider-leg sundews lack tentacles in their basal portion. In other species of the section, tentacles cover the whole leaf surface. On the leaf and stem surfaces, different multicellular emergences, I have mentioned them already, can be found. These emergences have characteristic shapes and can be used to distinguish species. The flowers, fruits, and seeds have some distinguishing features that further allow to characterize individual species, but these will not concern us here. 特徴について次お話ししていきます。でアラクノパス説というのは、形態学的な特性がありますので、他の毛線苔と区別ができます。で他の毛線苔と違って、アラクノパス説は短命で多くが一年草です。ですので、広めていったり栽培をしたりするのが難しいです。皆さん含め多くの、方が多年草を好まれるから、なかなか広まっていきません。で葉はロゼットになることはなくて、通常は直立系や斜上系から、等間隔で、葉が、伸びていきます。でその葉の中には植毛がないものもあります。葉脚のところに植毛がないものもあれば、葉の表面全体が植毛で覆われているものもあります。でこの葉や茎の表面にはさまざまな毛状体が先ほど言いましたけれども存在していますので、この毛状体を、調べることで種を区別することができます。で花や果実、種子、なども、非常にはっきりとした特徴があるんですけれども、今回はそれについてはお話ししません。Thank you. Of the species that have been named more than a century ago, only 3 occur outside Australia. And all of them are relevant to my topic. Drosera indica proper, first described from Sri Lanka and later discovered in Africa from Senegal to South Africa and Madagascar, in India and throughout Southeast Asia. But apparently it is missing. It was described from Vietnam, reaching Taiwan to the north and South Australia to the south. And finally, Drosera serpents, first described from Australia, distributed in Eastern and Southeastern Asia as well. 名称が付けられたのは100年以上前になりますけれども、オーストラリア以外で始まったのはわずか3つしかありません。で今回はこの3つを特にお話ししていきたいわけですけれども、まず1つ目がドロセラインディカプロパーです。で最初に記述されたのがスリランカで、後にアフリカ、セネガルから南アフリカ、マダガスカルで発見されています。でそしてインドでもそうですし、東南アジアでも、見つけられるんですけれども、オーストラリアには、存在していません。でドロセラ・テンライソニアナの方は、記述されたのがベトナム、そこから
達しました。オーストラリアの北部、南部、にも到達しています。ドロセラサンペンス、セルペンスは、最初はオーストラリアで記述されたのです。記述され、その後、東アジア、東南アジアに広まっていきました。Thank you. Sundews in general and spider-leg sundews in particular are notable for a special set of chemicals that are only present at notable concentrations in a few plant families. If you have ever crushed a sundew leaf between your unprotected fingers, you may have noticed both a grey-blue stain to your skin and a characteristic fragrance that reminds of walnuts. Both phenomena are caused by substances called naphthoquinones. 毛線合系、そして特にこのアラクノプス説は特徴的な化学物質があります。それが、ある特定の濃度で、一部の植物の間に存在しています。で皆さん、毛線合系を素手で潰したことがおありでしょうか。潰しますとグレー、ブルーのシミが手につきますし、くるみのような匂いがします。でこの、現象、匂いや色というのはナフトキノンの特徴なんです。The specific type of naphthoquinone to be discussed here is based on the structure of juglone. Juglone is named after the walnut genus Juglans, and its special feature is a phenolic hydroxy group, this is this one, in the vicinity for one of the two oxygen atoms of the neighboring quinone ring. This is the quinone ring. This hydroxy group accounts for many of the chemical reactions of juglone-based naphthoquinones. 今回お話ししたいナフトキノンなんですが、これはジュグロンの構造を元にしています。ジュグロンというのはクルミ属の名称ジュグランから来ています。その特徴としてはフェノール性の水酸基が2つの酸素原子のうちの1つの近傍にあります。で今図に現れているそうなんですが、そしてそのキノン間の近隣にあります。でこの水酸基がいろいろなジュグロンベースのナフトキノンの化学反応に関わってきます。Thank you. Plumbagene is a juglone derivative that contains an additional methyl group, here in red. It is thus formally a 2-methyl juglone. These methyl juglones are common only in 3 widely distinct groups of flowering plants, namely Nepentales, the order that contains leadworts, tropical pitcher plants, sundews and the Venus flytrap, Ebenaceae, ebony, and Iridaceae, the iris family. They have been reported sporadically beyond these larger groups, but these reports need confirmation. ブルンバギンというのはジュグロンの流動体で、この赤で書いてありますようにメチル基が追加されています。ですので正式には2メチルジュグロンユグロンと言います。でこのメチルジュグロンユグロンというのは3つのグループの有化植物で見られます。ウツボカズラかウツボカズラモン、例えばルリマスリ熱帯ピッチャープラントウツボカズラ、毛線ゴカイハエトリソンに見られます。で2つ目が柿の木科で黒炭なのです。そして3つ目がアヤネ科、アリスの科に見られます。でこの3つ以外にも存在しているという報告がありますが、そういった報告については確認の必要があると思います。Thank you. Ramentacone is another methyl juglone that occurs in the same 3 plant groups, Nepentales, Ebenaceae, and Iridaceae, and that differs in the position of the methyl group. It is now here in the phenolic ring. While Plumbagene is 2-methyl juglone, Ramentacone is 7-methyl juglone. Interestingly, sundew species usually contain only either Plumbagene or Ramentacone, but not both isomers in the same plant. でもう一つがラメンタセオンと言います。これもメチルジュグロンなんですけれども、先ほど申し上げました、ウツボカズラカキノキ科アヤメ科に存在していますが、
メチル基の位置が違って、こちらの方はフェノール管のところについています。ということで、プルンバギンが2メチルジュグロン、ラメンタセオンは7メチルユグロンになります。で、面白いことに、この2つの異性体ですけれども、プルンバギンまたはラメンタセオンはその植物、一つの植物に、どちらか一つしか入っていません。Thank you. Biosynthesis. The structures of sundew naphthoquinones can be appreciated more fully if their biosynthetic origin is considered. The bicyclic backbone of plumbagine and ramentaceons derives from 2 carbon units marked by bold lines in the reaction scheme. These bold lines here. During ring closure, which is this step, one of the original carbon atoms is lost. The remaining single carbon atom is marked by a filled circle here, this position. で、次に整合性についてお話をします。この脳線ゴケのナフト機能の構造ですけれども、それを理解するためには、まずその整合性の起源というのを、知る必要が、考慮する必要があります。プルンバギンとラメンタセオンの二環式の骨格というのは2つのカーボンユニットから来ています。で、それが太線で表したところです。この図の太線で表したところです。で、この間が閉じていくときに、もともとあった炭素原子の一つが失われます。で、もう一つ残った炭素原子を黒丸で表しています。Thank you. So this is the primary bicycle. The quinone structure is formed in a set of reactions of which at least a part require the activity of enzymes. It is assumed that some of these enzymes direct the positions and orientations at which oxygen atoms are introduced to the growing quinone structure. So this is one of the enzymatic steps that decides which isomer is formed. Spontaneous reactions without an enzyme template would result in a mixture of isomers, which is not observed in the plant extracts. まずその一次のバイオサイクルを見ていきたいと思いますけれども、この機能の構造というのは一連の反応でできていきます。で、少なくともこの反応の一部に酵素が必要になってきます。で、その酵素というのは酸素原子の位置や方向を決めるので、この右の図の真ん中の辺になりますけれども、ここのプロセスを通ることでどの異性体になるかが決まっていきます。で、自然に反応させるだけで酵素がないと異性体が混合されるだけなんですけれども、植物にはそのような形では観察されません。Thank you. This slide just described a short and simple analytical method to separate the quinones. I will skip the description because of time. Okay. And I just put... Okay, let me translate. Sorry. で、先ほどお見せしたのは機能2つの機能の分類の仕方なんですけれども、時間の関係で割愛したいと思います。Thank you. Here you can see one of the thin layer chromatographs. It shows that some Sundews species form plumbagine, which migrates faster than ramentaceon, which is slower here, and hybrids between species that contain different quinone isomers contain both isomers in the same plant. で、これ白層クロマトグラフィーをお見せしていますけれども、このプルンバギンの方は早く移動します。ラメンタセオンの方が遅く、そしてそのハイブリッドはその真ん中なんでしょうか。この2つ、ハイブリッドとプルンバギンとラメンタセオンのその、TLC をお見せしています。Both species of spider-leg sundews have been investigated for their quinone isomers already. Most species contain either ramentaceon, this is this group, and these species,
These are mainly species known from Australia or other group of species contain Plumbagene. These are marked here in the left column, and this group contains species that are in Australia and more widespread species. Only Drosera indica, the most widespread species in the group, but apparently absent in Australia, and its apparently closest relative in Japan, Drosera machinoi, do contain both isomers. And the species occurring in Japan are marked here in orange. これ今オレンジで示しているのがその日本にあるものなんですけれども、この図の左から3つ目がラメンタセオンを含んでいるものに印がつけてあります。主にオーストラリアからのものです。そしてその右がプルンバギンを含むもので、オーストラリア、もちろんオーストラリアからのものが多いんですけれども、世界中に存在しています。でそして、普通はその2つのどちらかなんですけれども、インディカは2つ、プルンバギンとラメンタセオン両方あります。このインディカというのは最も世界で広まっているものなんですが、オーストラリアにはありません。で、日本のマキノイは同じようにこの両方を含んでいます。So let's focus on the species. First, the white flowered taxon from Japan that I shall call Drosera machinoi. The most common spider like Sundew in Japan usually has white flowers. It's further characterized by emergences of insect abdomen. This would be one is a little bit out of focus here. And bull's head types, these T-shaped structures that are also present in Drosera serpents. Its quinone pattern, however, coincides with that of Drosera indica. ではその日本の半ばの石の地層について見ていきたいと思います。マキノイですけれども、日本で、よくある方の半ばの石の地層は白花、で、これはサーペンスと網状体が似ています。C のところの図をご覧ください。昆虫の腹のような形をしたものや T 字型をした、牛の角のような網状体が特徴的です。で、機能パターンはインディカと同じになっています。Drosera indica has emergences of the mushroom type. Bull's head type emergences are absent or rare. Rather frequently, stipule-like emergences, here visible as these tiny hair-like structures, they are found at either side of the leaf base. These features differ markedly from Drosera machinoi, which coincides in its quinone pattern. で、次にインディカを見ていきたいと思いますが、これは網状体は通常マッシュルーム型で、牛の頭型 T 字型のものは稀です。そして葉の分かれ目の横のところに卓葉状の網状体、小さい手みたいなのが出ています。で、明らかにマキノイとは違っています。で、機能パターンは、マキノイとしかし同じです。Thank you. The pink-flowered spider-leg Sundew from Japan corresponds in all morphological aspects to Drosera serpents. The petiole is present. This is this portion lacking tentacles. Emergences of insect abdomen, bull's head, and bowler head types. This is bowler head type emergence. This classical bull's head, and these are insect abdomen type emergencies. で、次に日本の赤花の長葉の石の地層を見ていきたいと思います。これ形態学的に見るとあらゆる点でサーペンスに似ています。で、葉柄がありますし、網状体は、左下から、昆虫の腹のようなもの、また牛の角、頭のようなもの、そして山高棒型があります。
Also, the characteristic quinone plumbagen is found in the Japanese plant as well, as in several previously investigated samples of Drosera serpens from tropical Asia and Australia. そして機能なんですけれども、この赤羽長葉の石持ち層はプルンバギンを含んでいます。そして熱帯アジアやオーストラリアで調べた他のサーペンス、セルテンスも同じようにプルンバギンを含んでいました。Drosera finlaysoniana is characterized by missing petioles, so you see tentacles all to the base of the leaf. Occasional mushroom and bull's head type emergences are present, and it is characterized by the formation of plumbagene. This species has not been recorded from Japan so far, but because it is known from Taiwan, its presence on one of the southernmost Japanese islands cannot be ruled out. 次に、見ていただきたいのがドロセラフィンライソニアナです。これは傭兵がありません。稀にですけれども、網状体はマッシュルーム型や牛の頭型があります。機能はブルンバギンです。この、植物は日本には今のところないとされているんですけれども、台湾には存在するということで、ひょっとしたら日本の、南の方の島に存在している、ことを除外は今のところできません。Now turning to the geographical distribution. In the global scheme of things, Drosera finlaysoniana is well represented in tropical Asia and is the species that reaches the southernmost limit of all spider-legged sundews in Australia. The apparent gap throughout much of the Malaysian floristic region, which is this area, is possibly a collection or awareness artifact. では次に地理的分布を見ていきたいと思います。ドロセラ、フィンライソニアナ、は熱帯アジア、に、広く存在しています。そして、最南端を見ていくと、このアラクノプス科の中では一番、オーストラリアの一番南まで到達しています。しかしながら、マレーシア群島植物区系には存在しないとされていますが、これはおそらく採集に問題があったか、それとも認識に問題があるせいではないかと考えられます。Thank you. Drosera serpens is a typically Eastern Asian tropical to subtropical species reaching into northernmost Australia and Aichi prefecture in Japan. Distribution gaps, for instance, is not known yet from Taiwan, can be expected to be closed in the near future. 次にドロセラサーペンスを見ていきますが、典型的には東アジアの熱帯や亜熱帯に存在しています。オーストラリアの、北の方、最北にも存在しますし、日本では愛知県にあります。存在していないの、例えば台湾にはないと今されているんですけれども、この考え方も、近い将来にその、変わってくるのではないかと思います。Thank you. Drosera indica has lost all its Australian records to related species that have been accepted more recently. So it does not occur in Australia, as far as we know today. Also, the Japanese population can apparently be assigned to the morphologically different species, Drosera machinoi. Drosera machinoi reaches the northernmost limit of all spider-leg sundews in Japan. Otherwise, the remaining global range documents a solid representation of Drosera indica throughout the Old World tropics. 次、ドロセラインディカなんですが、地図をご覧になりますと分かるように、現在では、オーストラリアには存在しない、今は、存在しないとされています。なぜかというと、関連する種が、取って変わった最近、取って変わったからということです。日本の、個体群は、形態学的には異なる種、ドロセラマキノイになっています。
マキノイはこのアラクノパス説で見ると北限最北端に存在しています。でそれ以外ですけど世界で見てみますとやはりこのインディカというのは旧世界の熱帯で非常に広く広がっていて代表されています。Thank you. Turning to the distribution in Japan. Although their classification was elucidated only recently, the distribution of the two distinct spider-leg Sundews species in Japan has been known for several decades already. In this map, published in 1994, 3 disjunct areas can be identified. One in eastern Kyushu, a second in Aichi Prefecture, and the third in the Kanto Plain. While Drosera makinoi, that has been called Drosera indica forma albiflora before, is represented in all 3 regions. Drosera serpens is limited to a few localities in Aichi Prefecture. では次に日本における分布を見ていきたいと思います。でこの日本では、分類されるようになったのは最近のことなんですけれども、2つの、異なる仲間の七の地層があるということは長年、古くから知られていました。この地図は1994年に公表された出版されたものですけれども、3つの地域でに存在していることが分かります。1つが東九州、2つ目が愛知県、そして3つ目が関東平野です。でこの、3つの地域にマキノイは、存在するのですけれども、サーペンスの方は愛知県の、限られた場所にしか存在していません。Turning to the conclusions. From the chemical perspective, all Drosera species investigated so far are invariant in their individual naphthoquinone mechanism. Almost all Sundews species contain only one or none of 2 possible quinone isomers. The characteristic isomer may differ even between close relatives. We have seen that in the example of the spider-leg Sundews. Hybrids between quinone heterogeneous species contain both isomers. で、ここから結論に進みます。科学的に見ると、今回調査、研究をしたドロセラの種というのは、個々のナフトキノンの化学作用としては不変、変わらない。ほとんどの、モセンゴケは、機能の異性体2つのうち1つを持っているかまたは持ってない、こういったものが多いです。特徴的なこの異性体というのは近い仲間でも違う異性体を持っていることがあります。その例としてアラクノパス説をご紹介しました。異なる機能の種を交配すると2つ両方の異性体を持つようになります。Turning to the Japanese species, the more widespread white flower Japanese taxon contains both quinone isomers, like Drosera indica, but its emergences are more similar to Drosera serpens. It is thus here regarded a distinct taxon, Drosera makinoi, that is so far only known from Japan. Well, however, it's not known whether it is really endemic there. The rare, at least in Japan, pink flowered taxon contains plumbagine only, like Drosera serpens, and the emergences are like in Drosera serpens from other countries. It is considered to belong to Drosera serpens. Its rarity in Japan may be due to a comparatively recent introduction. Drosera finlaysoniana is not known yet from Japan, but present in Taiwan. では、長場の石の地層、日本についての結論ですけれども、日本では白花長場の石の地層が、広く分布しています。これは、インディカと同じように2つあった機能の異性体両方を持っていますが、網状体を見ると、ドロセラ、サーペンスに似ています。
ということで、ドロセナマキノイという別の分類群だとみなされています。みなすことができます。しかし、日本でしかまだ知られていませんが、日本の固有種かどうかはまだ分かっていません。日本では赤花の方が稀なんですけれども、赤花、長花石持草はグルンパ銀だけを、持っています。これはサーペンスと同じです。でまた、網状体もサーペンスと、他日本以外のサーペンスと同じような形状をしています。ということで、この赤花の方はサーペンスに属すると考えられます。では、なぜ日本では、希少なのかというと、それは日本に入ってきたのが比較的新しいからだと考えられます。ドロセナ・フィンランジソニアナの方は日本ではまだ、見つかっていませんけれども、台湾には存在しています。Thank you. I would like to express my thanks to Siggy and Irmgard Brandmeier for the Drosera material investigated and the pictures, to Andreas Fleischmann, Munich, for taxonomic discussions and distribution data that he shared, Tianchuan Su and Jeremy Hu in Taipei for photographs of the type of Drosera machinoi. And finally, Koji Kondo from Kobe for seeds and locality information that was valuable for my talk. And finally, I would like to thank you at Himeji for your kind attention. シーグリード・イングワンド・ハートマイヤーさんにドロセラの資材、写真をいただき感謝をしております。フレイシュマンさんは、分類学、そして、分布のデータをいただきました。そしてティアン・チュアン・フーさん、ジャーミン・フーさんはマキノイの写真を、いただきました。で、近藤さん、種子、そして、生存場所、生息場所の情報をいただき、本当にありがとうございます。最後に姫路にご来場の皆さん、ご清聴ありがとうございました。Thank you, Ian, and thank you You're for very welcome. yeah, Thank you. very interesting topic. Especially we here in Japan, we have two kinds of Drosera index complex, indica complex, and we are not 100% sure which is which. We are comparing to other taxa in Australia and Southeast Asia. Yeah, very interesting. Thank you. And can I ask the audience who may have a question? Okay. 長谷部先生。いや、ここで拾えないと思うんですね。はい。Hello, can you see? Can you hear me? Yes, I can. Okay, I'm Mitsuya Sasebe from NIBP Japan, and I have a question and comment. So for the question, have you examined the whole range of serpents? Because serpents is a really diverse species, especially western and eastern part of the Australia. Actually, the morphologies, after morphologies are quite different, as well as the hair morphologies. What do you think? We have investigated the chemistry and the emergences morphology of at least 3 specimens from different regions in Australia, 2 different regions in tropical Asia, and of course the pink-flowered specimen from Japan. This is somewhat representative for the global range of the species, but it is not from each and every locality because there are very many of them. Okay, so I think it's better to examine wider range, especially for the Japanese species. The flowering times are quite different. So in case of white and red flower species, they have the different flowering time. So they cannot cross. So it's the reason of the separate species.
And also for the serpents and Toyakensis and indica, Makinoi, they have the different seed dormancy. So serpents Yes. usually do not have the dormancy so strong. However, Toyakensis and Makinoi have really strong dormancy. And also, if you cultivate side by side, growing patterns are quite different from seed germination to the flowering. So the physiological characters are quite diverse. And also, preliminary, Professor Watanabe in Aichi Prefecture University analyzed allozyme analysis for the protein polymorphism. So the three species are really diverse. So I really recommend for this group to do a next generation sequencing to analyze the whole genome rather than focusing on the specific characters. Well, I think both is important, but so far, yes, it is true that Drosera serpens is to some extent diverse between different localities. But this has to be elucidated in further research. So far, what we have found is that there is a certain and quite remarkable consistency throughout the global range in the emergences, morphology, and both the chemistry, namely the naphtha-quinone content, is always and only plumagene in this species. But you are right, Drosera serpens may actually be a species complex containing several taxa that may be distinguished in further studies. We have not done these type of studies yet. Yeah, I think it will be really interesting. And also, last my comment is the caution for the nomenclature. Yes. So if we scientists says Japanese red flower species is conspecific to serpens, especially for the amateur botanists think about it should be similar to serpens, and they may propagate the seeds as same species as the red species. So in a sense, for the conservation issue, it will be really problematic. So at least you analyze the whole genome diversity of the species. I really recommend not to say Japanese red species are serpents to make the confusion for the amateur people. Well, the nomenclature has, of course, to be sorted out once all the types have been studied. In my talk, I have focused on those names that have been validly published in literature, and of course, a taxonomic revision of the complex may also result in a change of the naming of the plants. That's fairly clear. In Japan, for example, for the red species, are quite difficult to cultivate. However, serpens is so easily propagate. So once serpens is, so Australian serpens, they start to invade the Japanese habitat, it will all cover the wetland, like Drosera capensis or Drosera indica, intermediate. So such kind of caution is really important. So if you say it's similar conspecific to serpents, it may cause some future problem. So please think about such kind of things. Thank you. Can you translate all of that? Oh, sorry, I translated in Japanese. Thank you for your comment. Yeah. Thank you for your study. そう、白バラ長バラシモシソウと赤バラ長バラシモシソウとそのプロンバギンっていう化学物質が似てるので、彼はその日本の赤バラ長バラシモシソウはサーペンスと同じ種類かもしれないっていう話をしたんですけども、そのオーストラリアにあるサーペンスっていうのはすごく多形で、例えば西側と東側でもすごく違ってて、例えば果樹が立ち上がるのと果樹が下向いたり果樹が横向いたりするのがあるんですね。なのでサーペンスをもっといっぱい調べないといけないんじゃないのかなっていう質問を最初して、でそれはその通りだっていうふうに彼もおっしゃってました。
それであとそのあれ何聞いたんだっけなあとそのだからこういうグループっていうのはその特定の例えば一つの形態とか一つの化学物質だけでその比較していくと矛盾が出てきたりしてそれが今までの分類学の混乱の源だったのでそのもう遺伝子全部を調べるゲノム全部を比較するっていうような研究をしないとこれからいけないんじゃないのかなっていうので彼もそれをアレグリーしてました。で最後にその彼が、日本の赤花がセーペンスと同じ種類だっていうじゃないかっていうことを言ったんだけれどもそれは僕はすごく危険じゃないかっていうふうに彼に言ってでもしも日本の赤花石の人がサーペンスと同じならだったら別にサーペンスオーストラリアのサーペンスの種を日本の湿地にまいたっていいじゃないかって思っちゃう人もいるかもしれないじゃないですか。だけれども例えば育てるとうちで一緒に育てると全然育ち方違うんですね。でサーペンスって種子が休眠性もなくってですごく大きくなってすごく育てやすくって増えるんですね。だから一回多分サーペンスが日本の湿地に入り込んだら多分日本の中村石も一層みんな駆逐されちゃって今のインターメディアだとかカペースなんかがこう日本に広がっちゃってるのとカペースは広がってないかなそういうような似たような状況になっちゃうと思うのであんまり軽々しくセーペンスと同じ種類っていうのを言わない方がいいんじゃないのっていうふうに言いました。Sorry. No problem. May I add another comment from my side concerning the classification of different Drosera serpens populations before any new taxa are named? The diversity of Drosera serpens should first be elucidated from the various populations within Australia and also to a certain extent within the global range. That means quite a few localities also in tropical Asia. And so I would propose to fix the nomenclature only after a thorough taxonomic discussion or investigation of the whole complex. 加えて、させていただきますとサーペンスの分類なんですけれどもその新しいその分類群、タクサをつける前にはオーストラリアの中でそしてさらに、世界中で、特に熱帯アジアでのその多様性を考慮、してから、その、タクソンが、全部、分かってから名称をつけるということを推奨します。Thank you. Thanks. Any other question? One more person have a question. Hello, can you hear me? Yes. Thank you for interesting presentation. I'd like to ask you some questions. First, I'd like to ask you about Drosera toyoachensis, the red flower species of Japanese indica complex. You said that the red pink flower species of Japanese indica complex can be classified as Drosera serpens. But there is an article, maybe it is written in Japanese, but which says the pink flower Japanese indica complex can be nomenclated as Drosera toyoachensis. Have you ever read the article, and if so, how do you think about the article? I'm not sure if we're talking about the same article, but I have seen several mentions of the name. It is, however, not established as a validly published name so far, so I avoided using that in my talk. I do
at the time being, not consider the distinguishing features that could differentiate between Drosera serpens in its wider sense, globally, from the Aichi prefecture population. But as my colleague and I have already mentioned, Drosera serpens is a diverse taxon and may be further subdivided into several separate taxa. But this work has not been finished yet, as far as I know. Thank you. The article I mentioned is Watanabe. I forgot the published year, but the article I wanted to mention is Watanabe. Yeah. So on that paper, actually now Toyakensis is nomen nudum. It is not correctly published. So it is used in the paper, but it is not correctly published. So it's still nomen nudum. Yes, and there is a risk that it may be conspecific with one of the previously described taxa. So it should be considered very carefully whether it is really distinct from everything that has been described before. Thank you. I have the other question, but before that, I want to. 僕やろう日本で愛知教育大学の渡辺先生が赤羽の仲間の質問についてはトヨアケンシス、ドロセラトヨアケンシスっていう名前を使われてるんですけれども、実はまだ正式に学名として記載がされてなくって、でその前に彼愛知だ携帯だったかな、花の時期か、花の咲く時期の論文かなんかでプラントスピーシーズバイオロジーっていう雑誌にトヨアケンシスっていう名前を使われてるんですけれども、けど実は正式な記載がされてないんだよね。なのでまだその赤羽の長場の石の思想だからどういう名前になるのかな。まだインディカではないから結局ソヤンSo, Yes. I'm explaining about the appropriate scientific name for the red color flowered Japanese species. And it should not be indica, obviously, now. And I personally think, I personally agree with your opinion that it should be a kind of the range of serpens, sense lato. It may be divided in future. Yes. However, at this stage, it's quite, as I said, it's dangerous to use serpens at this point. And do you know? And also, the questionnaire, he asked the Toyoakensis, but Toyoakensis is not correctly described, so it's still nomen nudum. So in this situation, do you know the nomenclature? What the at this stage appropriate name for the red flower? So white flower should be makinoid, okay? Mm-hmm. So maybe at this point in time, it would be necessary to first define the distinguishing features. If it is considered that the Japanese red-flowered plant is distinct from Drosera serpens, then these distinguishing features need to be clarified. So far, I have not found convincing evidence for a distinctness, but admittedly, Drosera serpens is diverse, so there may be differences that would separate the Japanese population from the remainder of Drosera serpens in the wide sense. But so far I have not identified any distinguishing feature that would allow to differentiate the Japanese population from all other
Drosera serpents populations that are very numerous and are quite diverse throughout its global range. いや普通によくわかんないっていうことだ。Okay, okay. So at this stage, it's quite difficult to say appropriate name. So Yes. further studies should be quite important. Right. Okay. だから現在今の段階だとなかなかそのセルペンスがセルペンスは非常に広い分布を持ってるし、で将来的にいくつかの種類に分かれる可能性もある。なので今そのセルペンスと赤花を同じに名前で言うっていうのは問題があるかもしれないしので、従来通りの名前がいいって言うんだけど、従来通りの名前っていうのも日本の中でトレアケンシスはまだ正確に記載されていないのでなかなか難しいですねという話です。Thank you very much. I Thank hope you. I could fully explain in Japanese. Sorry, may I ask you one more short question? Yes. Could you please show us a slide of Drosera Finlay Soniana distribution? Just a minute. This one. Finlay Soniana. Yes. Looking at this slide, I wonder if Drosera Finlay Soniana has some long day flowering attributes. If so, that will explain why the equatorial area there are no distribution of habitat. So have you ever tested the species flowering attributes? In cultivation, there is no pronounced difference between Drosera Finlay Soniana and the other widespread species, but it may account for a certain division effect. However, I would rather think that the Malaysian region is heavily under-recorded with respect to Drosera indica relatives. Most of the specimens are difficult to identify because they are just juvenile plants, and most of these specimens have been called Drosera indica just for the ease of filing these specimens rather than by differentiating them from all the other segregates that have been recognized more recently. So I would rather think that it is really under collection artifact or wrong determinations. There may be many specimens in herbaria somewhere that are just not identified properly as Drosera Finlay Soniana. Okay, thank you. I think it sounds reasonable. I'm looking forward to your further research. Thank you. Thank you. 私はこの分布図を見てでドロセラのフィンレイゾニアナっていうのが、ある種の超実開花性を持っているとするとそうするとこの、赤道直下の場所だけ、分布がなくなっているっていうことに、説明がつくんじゃないかと思ったんです。というのも、なんだ赤道直下の植物が強い単実開花性を持つとかあとは、ちょっと外れると超実開花性を持つようになるみたいなことは他のいろんな植物で知られているので、それで説明ができるんじゃないかなと思ったんですが思って聞いてみたんですが栽培下で、開花性を見る限りでは、そのインディカコンプレックスの他の種と、あまり差が見られないと、いうことで、どちらかというとその地域から、採取された標本が全部ドロセラインディカっていうようなラベルをつけられてしまってで、しかもその標本って、古かったり植物体が若かったりして、新しく区別し直すのも難しい状態なので、そういう、分類上の混乱によって、こういう、奇妙な分布図が出来上がっていると考えられるんじゃないかという、返答でした。以上です。
but it's time to. Continues. So, thank you, Ian, and Hasabe sensei, and Thank you very much for having me. And since this topic is very much interesting, especially for us Japanese hobbyists, and we are very much looking forward to crystal clear name nomenclature in a very near future, not from you and also other researchers, including Professor Hasabe. Yes. Thank you. Be laid down. See you. Bye-bye. Okay. Let me shut down. So, talk to you later in near future. Yeah, thank you. そのテレビでみんなを映してあげたいんじゃないですか、彼に。会場を。コンピューターを回して。 Yeah, can you see? Be laid down. Be laid down. Okay.